yn dilyn ein hadolygiad sector cam 2 o Busnes, Gweinyddu, Manwerthu, y gyfraith a chyfrifyddiaeth, rydyn ni'n falch o gyhoeddi ein canfyddiadau. Mae ein hadolygiad sector yn cwmpasu ystod eang o feisydd pwnc gan gynnwys gweinyddu busnes, arweinyddiaeth a rheoliaeth, gwasanaethau i gwsmeriaid a chymwysterau proffesiynol. Mae ein canfyddiadau'n datgelu bod ystod addas o gymwysterau ar gael i ddysgwyr, bod dysgwyr ysgolion, colegau a darparwyr dysgu seiliedig ar waith yn ystyried bod asesiadau'n briodol ac yn hylaw, a bod ystod o adnoddau cyfrwng Cymraeg wedi datblygu gan golegau a darparwyr dysgu seiliedig ar waith. Fodd bynnag, gwelsym hefyd fod rhai meysydd yr oedd angen i ni rhoi sylw iddyn nhw. Enghraifft, bod nifer o gymwysterau cyfrwng Cymraeg eisoes ar gael, roedd angen sicrhau bod cymwysterau penodol ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg. Hefyd, roedd cymwysterau ar y fframweithau gweinyddu busnes, gwasanaethau i gwsmeriaid, a phrentisiaethau Manwerthu a chynnwys sydd wedi dyddio. Mewn ymateb i'r canfyddiadau, rydyn ni wedi gweithio gyda'r cyrff dyfarnu i ymdrin ar hen gynnwys, a sicrhau bod mwy o gymwysterau ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg. Byddwn ni'n parhau weithio gyda chyrff dyfarnu a rhanddeiliaid. Mae hyn yn ein galluogi i roi sylw i ragor o ganfyddiadau'r adolygiad, mwyn sicrhau cydraddoldeb i bob dysgwr. Gallwch ddod o hyd i'n hadroddiad canfyddiadau llawn ar ein gwefan, cymwysterau.cymru.